Ana amodzi, banja limodzi kuno ku ADRA, cholinga chathu chimodzi, kuphunzitsa anthu pati kufelanji, motsogozedwa ndi Manganya, ndife amodzi, kuchuka kwathu komaso mayina athu sitilaba. Zikomo, zikomo, zikomo. Hey, fikani bambo. Zikomo, zikomo. Zikomo, zikomo. Fikani ndithu. Ndakulandirani. Tathokoza ndithu mayi. Ali bwanji bambo? Iyayi, tili bwino kananu? Tili bwino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kakumene achokera? Iya, kumene kweso kwabwino. Eti? Kungoti ine ndikunkana ndiyang'ana kwa amayi otchedwa Nanyoni. Oho. Nendafunsirabe kuchoka eneku. Ina nduza ta mwende mwakuti, mwende mwakuti. Tikuteko mayi wathu. Iyayi, inu simunasochere. Oh. Oh, Inu tumwafika. Oh. Ananyoni onde ineyo. Ah, kodi ndi? Tu baba. Zikomo kwambiri mayi. Ine bambo. Chabwino. Ino abale. Zosamayendesa ni Mulungu. Kwa basi. Zosamayendesa ni Mulungu. Ni Mulungu basi. Ah, iya, itathokoza. Zikomo. Ndiye tisunzire nditenge chimpando. Oh, chabwino. Zikomo kwambiri. Abale. Ngoti ine mayi ndine Winiko. Oh, awiniko. Ndimakhala kumuzi wa Podogoma. Oh. Ya. Chabwino. Ndiyeno ineyo ndi vuto. Lashana bale. Mayi, ineyo nanga si anthu tinabwera mosiyana-siyana. Zona. Ya, kuti tipeze anzathu otitungira madzi kumativutavuta. Oh. Wayimisa ndikumayimisa. Komano kuti ndiauze mawuwo ndezi kumandivuta. Kuteroko? Mawu akumakuvutani. Etu mayi. Ndiye basi anthu ntafufuzafufuza. Anthu ndimene akandiuza kuti akoma kangati kwa Ananyoni. Kangati Ananyoni amamuziwa munthu wa mankhwala wachikoka Oh. amene akhoza kukupasani mankhwala kuti ine bakazi kungokuonani yekha amene basi kulola banja. Koma abale anthu oka. Tumayi. Kuteroko? Bambo. Ndithu. Iyayi, mwafika. Zikomo kwambiri. Chabwino mayi. Mwafika ndithu. Chabwino. Inetu ndiye sinimachedwa iyayi. Oh. Inu kufusa ndumene kuvuta. Iya. Ndithudi. Iyayi. Munthu umangote mankhwala basi. Eya. Mankhwala alipo. Koma mankhwala usuti ndimaziwa ndine. Oh. Amaziwana nawo ndi amalume anga. Oh. Munthuyo. Oh. Iya. Kotero kuti iniyo mankhwala kwa iniyo sivuto iya. Sivuto iyayi. Iya. Kungopanga ngati wamufuna munthu. Umangochita mankhwalawo. Zakuchitikira Yekha chitikira bwana. Hii, amuna ali tototopa. Eya. Kusinthana ndi kusinthana. Eya. Ah ah, ndikati ndifuna wakuti amabwera ndi amene. Ndifuna wakuti amabwera ndi amene. Yetu ndiye ngasi umafuna kwa amene okuzoza kuti uyu umu ndiye muli phindu. Yetu. Biyo inamveka chocho kumeneko. Yetu. Ndi mmaziwa sinu iya. Maziwa sinu. Ambuyanu. Ambuyanga ndi amene amaziwa. Ndi amene oti apeza amene. Iya, amene omwe apeza. Oh. Alipo. Alipo etu. Alipo Ah, ndithu. chabwino. Amene wananaliwo alipo. Zikomo kwambiri. Amene ndiye ndayita lero. Chabwino. Ine iyayi. Moti wina wache zovala zili nyumbamo. Ndikukuwuzani. Eya. Zovala zache zili nyumbamo, zina anatenga koma zina zinasala. Ah ah. Ya, mamuna opusa amene. Iyo. Akanakhala wanzeru akanachekera mankhwala ache. Kuti Kuti akaitandwa asamabwere. Iyi, koma ameneyo zingatheke? Eti. Ah ah. Iya, chabwino. Zovala zilipo ndithu. Chabwino. Kapena mwina simukhulupirira. Iyayi. Mwina Kukhulupirira. muzione zovala zo. Iyayi. Eya. Ivo zinthu ndizione. Ii, kabale. Zovala izi. Eya. Kusiya ndithu mankhwala ache omwewo. Ah ah. Etu, sikuti amene anachita kundifusira tu. Iya, Munangomuyitanisa. Ah, ah. Ine nangomufuna ndati ah ameneyi. Zovala zachonso zosasowa iyayi. Inde. Mtawuni mu magrosari zilimo. Zambirimbiri. Ayi, chabwino. Endeni ngontuma mwana. Chabwino. Rabeka! Tauza bwiye kuti abwere. Ananaliwa. Afulumire wamva kwabwera anthu. Ndithu baba. Bambo, zimenezo nzosavuta. Muthandizika. Ya, itathokoza ndithu. Aliyense Ine amakupwetekani. Kufusira ndi kumene kukumandivuta. Oh. Kuyimisa sikuti ndikulephera iya. Oh. Kumbuyo, kumbuyo. Ah, Ziko- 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 Ya, tikale. Eti. Tikale, Ziko- tikale, ziko. ndithu. Ya, lero. Bambo, ndithu ndithu. Kungoti pakumpa, sipachoka alendo. Ndithu. Khaya ambuye. Iya, ine ndili bwino. Ananunso? Iyayi, choncho. Zikoma kwambiri. Kungoti zifuwa. Zifuwa. Mvula yabwerayi. Yabwera ndi zake. Kwaba Ndithu ambuye. chabwino. Ndithu. Tsopano awabwereratu nkhani ya anzanu aja, sing'anga aja. Oh. Ati iwo paliwopo saziwa kufusira, kufusira amafusira, eh? Iya, kuyimisa ndimayimika. Ati kuyimisa. Koma kuti ndimuuze Ya, mawu. Kuti awatuluse mawu Kulephera. amakanika. Ndiye nkhani yachi. Makanga ndigonje lilimi langa. Ndati Ambuye, sinkhani. zosavuta. Oh, Sinkhani. chabwino. Ndi ambiri ambuye amene amafuna kanthu. Koma ambuye, kuti kanthu kaja Kachitike. kachitike, kulephereka. Ndi chifukwa chache Mulungu zimene anazizira. Chabwino. Ndiye anapanga mitengo Zikomo kwambiri. kuti mitengo ja munthu akangopata mtengo uja, khandi wonenerera, khandi wotani. Ndiye ine iyayi. Inu maziwa mankhwalawo? Iyayi, anzanga. Oh. Ndinawo anzanga amwaramwasa. So pano pamene poti mukundikumbusa bwino kunena kuti mumamuyitana wina aliyense. So pano ni nthenda imene iyi ya ezi, terekeze kuti mamuna diwachoka nyumba mwace ali okwatira kubwera ngati pano pakuzakhala ngati pakhomo pano, simaopa kuti akhoza kukutengerani zokutengeratengerani? Ya, sopano nkhani yache imene ife tikachitira inali imene kuti monga ngati msikana ngati kofunika kuti ampate wache. Ndi maziwa masiku ano baba, kuti umpate wako zokokerana. Zokokerana. Ndiye chifukwa chache mkuluyo anandipasa auje anandionesapo wayamba kundiphunzisa. Wina mtengo ulipo Kuti mukamufuna mamuna ali simukumfuna, inu munlele mumuyitana. Amati munlele mtengo Akakhala umene matenda woti aizo kumulirira. ndalesa. Eti. Aliyense akwaziwa pawayilesa kunenera. Ukangobwera mtengo umene ukungomunenerera. Ndiye atandiuzanso wina alipo uje mutiha woti ukangoupanga mtengo umene ukhala nawo mkazi ake amusiya. So pano Akangobwera akagwirana ndi uyu, ndiye kuti basi uyu wapewa izi, azingokhala yekha. Ndiye kuti sone inu pene popo simaopa za ezizi? Iyayi. Ndiyoopsa. Eti. Ndiyoopsa Chifukwa chifukwa taonani, ezi imene yabwerera ilibe mankhwala. Kumasiyana amasiye. Amasiye. Bambo ndi mayi nyumba mukumwalira. Kumwalira. Abale onse amene akamudalira munthu yemweyo kumavutika. Inanga si inetu apa ndikupangira kuti mwina nkutheka kuti mkazi amene nditi ndimpeze inu amunyache. Ndiye mwina ndikhoza kutenga zotengatenga. Ndiye inu sone mukumutengerayo kuntsiku lanu iyi amuna, mukuona kuti pamenepo simumutengera zomutengeratengera? Ndimafuna ndifase chisuti ine ndingofuna zingotenga aliyense. Ni mmodzi yekha amene takhala tikumuyitana pano, cholinga choti ameneyo akhazikike. Ndiye ndimati muyese kuona kuti kodi mankhwalawa agwira ntchito, ndepita nimamunyamula kukamutayira kunjira, nimpeza wabweranso. Inetu kumaganizo anga ndimaona ngati nkhani ya ezi, eti matenda opasira ngati zindoko, zisonono, mmuzi muno mulibe, koma ndazindikira kuti inunso mukuzitani, mukuziziwa. Alipo. Yayi, kunja kuno kuli ezi. Ambuye. Ngakhale mbuzi ndinande ufisi nasiya. Mutire kuti inu za ezi ndi awa mukuziziwa. Kwambiri. Timaziziwa. Ambuye. Mananga uchita chani, umachitisa si umphawi? Umphawi. Umphawi ndi umene umachitisa. Kodi uyu palinso munthu ina chofuntha amatchedwa Manganya, mmamziwa? Oh, wamfupi. Ndiye amene kuti tikaine kuti akabwera pano. Ndewa pano yotu. Akabwera ngakuno nthawi Kodi imene Zokhala muona mwaonazi. Ndiye zachezo. Kodi zobazi ndi zamanganya? Amene matomuziwa, amene matomuziwa. Ndimamuziwa, ndiwopepera amene ujayo. Ambuye. Munampanga ndi mankhwala wabwera pano. Uno akagula mbuzi, akabwera kuzapikula mbuzi. Kodi zobazi ndi zache? Izi. Ambuye, amene uja iyi tadya nawo makobiri a mbuzi. Kodi inu Kadali matenda awo nde ii. Iya, itagawana. Eya. Nanga sati simatiswali ndi mkazi ache. Ali ni nakangati ali ni mkazi ache, ndiye kuti mkazi ache onse matenda wake. Watenga ye. Tuwe. Koma ndikufa kutinena. Ii, ine ngati zimatondikhuza. Iwo tokhala m'bale wanga kazi acheyo. Ndani amene? Kazi ache ni mbalanga. Kazi ache wanda. Wamanganya. Ukakhala kufako kazi ache afa, ine ndifa, manganyayo Anache amanganyayo. Avutika. Afaso. Kodi inu Ambuye. ine mmandiziwa? Ineyo mmandiziwa? Sumati ndi winiko. Simabwera kuti kuthandizeni. Ndikukufunsani kuti ine mmandiziwa? Ya, simabwera kuti amati tikuthandizeni. Ndiye ndakuza ni Ndiye ndikukungokufunsani kuti ineyo mmandiziwa? Ambuye, ambuye. Inetu ndiye Ambuye, ndizomenya. ankulu ache adolo. Ambuye, Mkazi wacho wamanganya amene Ambuye, mukumunena ndizomenya. ndiye ndi ineyo. Mwamba. Chabwino. Iniyo kumakanira kuti nyonyo kuti cha. Kubera kuti mutimenye. Ndikukufuza kuti no. Ndikunena kuti ine ndiye mkazi wacho mankazi wacho amanga ankulaje ndiye nine. Inu zisiri na zisiri na mukuona ngati ndinu chani pali chani pano zopasi nazo simukutenga. Inu zisiri na inu kuzokuti kunja kuno kuli matenda azo simuzo sikuze wewe wabisalameni wona zimene ndikuchita inu zisiri kwamini zona inu kumamutenga manganya kumpangira mankhwala muona zimene ndikuchita pano. Inu mabwerera zifukwa. Mabwerera zifukwa inu ya. Mabwerera zifukwa. Zimene ndikuchita. Shit. Fumbi kwa fumbi, ndikuti lero fumbi kwa fumbi. Shit. Muzani, ndipozova manganya ndatenga. Muzani. Sini mafuna za ubwana ine pano. Sini mafuna za ubwana ine. Ndikuti sini mafuna za ubwana, muuzane. Sini mafuna za ubwana. Zinanga ni Madinga. Nimachokera mwezi wa Mwandima. Nimapuzia pa sikulu ya Nangondo. Ni standard 5. Nimatunga mazi kuna Ngondo. Mazaka amakhala oyipa. Komanso zakudya zimakongolwa zikaphikidwa. Komanso ndimasegula mmimba kawiri. Zinanga ni Godwe Joseph. Ife pano patikabwa pa sikulu pa Nangondo. Mala amene timatenga ife ndi oyipa. Komanso luzu zikabwa pa sikulu pano ngati satenge mazi luzu imatipola. Ndine Steven Ntokoma, wachiwiri kwa head pa Nangondo Primary School. Sukulu ya Nangondo idamangidwa 1984. Kuchokera 1984 kukafika chaka chino cha 2016 palibe madzi aukhondo akumwa. Ndiye pa sukulu pano tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ena mwa mavutowo ndi awa: ana akumachoka mamawa akafika madzulo opanda madzi akumwa. Kuphatikizirapo matoileti athu sakumakolopedwa, ndiye kuli uve wa nanu, uve wa zauneni. Ndiye mavuto amene tikukumana nawo pa Nangondo pano ndi amenewo, pophatikizira ndi mavuto ena ndi ena amene tikukumana nawo. Ndiye ndikupempha akufuna kwabwino ngati kungakhale kotheka kuti atatikomerako mtima azatikumbirepo njiko kuti mavuto amene tikukumana nawowa achepe, athe ngati kungakhale kotheka. Zikomo kwambiri. Ukulira chani? Ukulira chani? Mwaendako bwino koma nkumatako. Ndinanena atu ine basi. Ndinanena. Awa akaza wana mwalira ndi AIDS. Ndinakuuza tu paja kuti mamuna uyu iyayi simagwirizana ndi abambo ako. Ndanena tu nanga ndichani chavuta. Ndichani chavuta mwana wanga ndichani. Ine ndizimva kulirako. Ndanena bwino bwino chavuta ndicha ulira chani. Wakuza kuti sakufuna. Wakuza kuti sakufuna. Kapena wamenyedwa panjira. Sanga ine ndedimva sitisa bali. Chalankhula nawenso ndichani kodi. Asisi! Asisi kusaliko! Wemai! Tabwerani. Nanga munthu kungofikira kulira ndiye ine mai wako nditi ziti chani sopano. Ndichani? Kandifusireni wangofika pano kumangolira. Kaya kwenikweni ndichani chavuta ndichani kaya. Watani? Watani ndichani? Kuchipatala kwatakuza kuti choncho sanakulangize njira muli mosi. Akuza kuti chani? Ndilangiza. Amati chani? Mina kuti mmene ziliyo njomonde kuti ne ndifale lolo kapena mawo. Au Jeni amunako. Iwo alibe. Maona mmene makhalira. Simalimbikira amene aja apha mwanayo. Maonekedwe amakusitsa matenda amene walibe kuti munthu uwonera maonekedwe kuti munthu yakuoneka wonda akuoneka wonenepa simungathe kunena kuti munthu amene ali ndi kachilombo kapena ayi. Ndiye iwo wati cha? Masiona kunena kuti simulandisikayi. Tikuwatiranabe. Iweyo usalire ukungoonanso kuthambo yawako ndikumalira. Wamva? Mamuna yaso ndi wachikondi chifukwa chikhala wina anakanati iwe ndine titani tilekana koma mamunayo ndi womvetsetsa chifukwa sikuti iwe amene wapezeka ndi kachilombomo ndi mathero a moyo wako iya uli ndi ufulu apapo okhala ndi moyo. Sopano apongozi wali kutiko. Mwasiyana nawo kuti? Ndasiyana nawo kumsewu. Iweyo ukhala bwinobwino tichoka pano titenga kalata imene wabwera nayo koyezetsa magazi yoti pita kuchipatala. Kuchipatala kuja tikafuna mankhwala akatipasa ma ARV. Mankhwala amene owonda amene iwe udzimwa uwona moyo wako umene utakhalire unenepanso bwinobwino uzikhalanso mmene tikukhalira anthu enawo. Koma chimene chikufunika ndichokuti mamunayo ndiweyo mulandire uphungu wokwanira mmene muzikhalira. Anatiuza kuti tizipita kuti azikatipasa uphungu wina. Mamuna wachikondi kwa basi. Kuti mamuna akhale utani wotetezedwa asatenge matenda komanso kuti iweyo moyo wako ukhale wathanzi. Pamakhala njira zimene amakuza amene kuti muzigwiritsa ntchito makondomu pofuna kutani kukhala limodzi. Kuti nonsenu mutetezeke iweyo zilombo zisachuluke m'thupi mwako komanso awo asatengere chani kachilomboko. Wamva? Nekuti basi ndoifesi tizakhala so ndi mwanayi. Pamenepo ndipovuta kuti niyo mukhale ndi mwana. Chifukwa ndikuti pokhala ndi mwana kudziwanso mmene zimakhalira mwina abambo athu akhala ndi matenda mwina mwana yenso athu azabadwa ndi chani ndi matenda. Ndichifukwa niwe mukuyenera kuti nthawi ina iliyonse imene mufuna kukhala pamodzi mukhale ndi njira ina ili yotetezera. Kuti musabatsirane iwenso usabatsirawo matenda awonso usaonjezerenso tizilombo tako tizilombo tilinako. Ukumva? Simathero a moyo wako alipo anthu amene akumwa mankhwala amene aja akupezeka ndi kachilombo kumakhala kumaonekanso osadziwikanso kuti awawa amamwa mankhwala owezera mphamvu mthupi. Mankhwala amenewo amathandiza kuti chitetezo cha mthupimu chizibwerera mmene chinalili chisachepe. Sikuti ufa lero kapena mawa iya. Ndinamva choncho kuti sikuti ukapezeka uzidandaula hayi anthu akumakhala zaka zambirimbiri ali nako ndi amayi aja pamtunda aja simumadziwa amachita kunena asokha kuti ineyo anandipeza ndikachilombo pano ndikutha zaka 10 ndikumwa mankhwala ndikwali digwiri ali bwinobwino simunganenenso okha amanena amaphunzitsa anthu amalangiza za mmene angakhale. Ndiye chachikulu umvere zimene akuuza kuchipatalako koma iweyo uzisunge. Sikuti uzingoti apa wapita apa wapita apa wapita apa wapita ndiye udula moyo wako. Ukhulupirire mwamuna wako yekhayo. Ukhulupirire mwamuna wakoyonso akukhulupirire iweyo muzitetezana basi ndichofunikira chimenechi. Ndipo ine mwamuna uja ndiye ndinamunena. Nanga taona amene uja wamatenda chani munapita rowani nyumba. Ayi takhala kaya apa tizicheza. Wewe ndofunika kukhala ndasakaje ndofunika kukhala naye pafupi ine sindichedwa. Munapita chali chikati lero nanu ndisiku lapita uchalichi kuti pesa ichi mmatulusa siku lapita uchalichi lokhalokha kona ndikudabwa ali kuti kodi lero kwagwanji. Aya ndikalipiratu mwini wakana ndigulirani akuti chani ali inu ndinakugulirani chinthu koma simukuchivala chifukwa ndati ndimavala kutchalichaliya ndipake muzivala kuti ndikugulireniso china tunde ndayamba kuvala apa ndemve mwavaliramo sona chimene chichi mwangochiononga bora kanatipatsa ife bwati tikanamuona mochivalira koma inu Have I ever cheated on you? No, tell me. There's always a time for it. Aye. Zimene zozo, don't take people seriously. You know, anthu akupangira sanje if you don't know that. Akupangira sanje. Mwina tinapokuluma kukulola ndiponso kugona ndiwe. Nkhani zimene zonso ndizita pale. Palibe nkhani yoti ndinapupuluma chanja. I mean, we had to do that because that's the only way you had to show me kuti mandikonda. I mean, kodi anthu timatani. Chifukwa tino amanena kuti love is two. Mene ndimakondera. Ndifuna uzindidabhulanso. Ine ndikhaniza kuti ndikudabulazo ndifanira kuti nkhani zimene zonso sizenizeni ndivese ineyo wamva. Forget about that. Bora usamandidabule fanele sizimandisangaza ndipo I won't tolerate it. Sasa undinyengerera undiuze chilungamo baba. I'm telling you. Forget about that. You know what? I've got a surprise for you. Really? What is it? I'm taking you to the lake and I'm going to surprise you there. I'm so happy. Yeah. I'm not in the surface. I mean, why should I do that? And Mama, what is it? Mama, don't go to school. See, that's supposed to go see a guy. So what? Alright. Ndiponso ndingosika kompani pajatu anthu akumati nena tikamatsika penapa amakanira nyumba. Don't mind about that. Anyway, koma tikumana. Alright, I'll see you. I love you. Bye, darling. Tai. Kodi Tina, zomwe ndamva ndizoona amandiuza kuchayina api wewe wenda ndi Yusufu. Ayi sindikuyenda nawo ndiaphunzitsa angati. Tina aphunzitsa kamuti. Aku school. Mayikiro aphunzitsa wawadziwa nafunsa wewe ukwazi waphunzitsa Yusufu aphunzitsa wawadziwa. Ayi koma amandiphunzitsa Tina, zomwe upangazi ife sitikukana kuti usakhale chibwenzi wamva. Iwe ndi mbale wanga eti ine ndi wamkulu ndikuyenera kukuyang'anira iweyo. Ine sitinena kuti usakhale ndi chibwenzi. Koma choyenera kuchita ndikuti uze ife kuti okay. Jane, Mike muli apa, ine ndapeza mwamuna wanga ndi uyu, dzina lake ndi wakuti. Kuti akabwera ife tizimudziwa kuti oh uyu mwamuna wake watina. Zinthu zoti zikuchitika njani. Anthu angondipasa amuna, koma si amuna anga amene ndikuwadziwa ndaphunzisanga. Zoona zimenezo. Chilungamo. Mike ilo adali ndi nzake ku sukulu kwanu, amaziwa aziphunzisanu. Amamnamiza. Amamnamiza. Akuti sanamve kuti dzina la Yusufu ku sukulu kwanu aphunzisa. Mesayamba last week. Zoona. Ndikuwuzani. Kaya zanu izo koma uzidziwatu kuti kunja kuno kuli matenda. Komanso anthu amapatsana mimba. Iweyo ukatenga mimba udzapita nayo kuti. Ife kuti mwamuna wako wakupatsa mimba tikamulondola tikadziwa bwa. Komatu mungotera kula si amunanga ndi aphunzisanga. Ndiponso Mike mwina apa tungofutira kugonana kale ngalali matenda amapatsana kale. Ayi ndilakwira kwa basi. Ufuna mami ayidziwe uziwa nkhani imeneyi. Ufuna mami ayidziwe. Apuza kale kuti kumusere mwakona ni muli limodzi. Apusa chawa sandimbira wakwazo kale bwino amagona kunyengana school. Ine ndiye ndani a Yusuf ine. Ayi mundinamizira. Ukunama. Mundinamizira. Sindikunama ine ndinachilungamo. Okay. Kaya nkhani ndimeneyo anthu akumakona ni musewu. Zili zonse zomwe ukuchita anthu akumabwera pano matiuza. Ife sitikumalola bwanji munthu oti simakhalanso ndi Yusuf. Akuti tsiku lilonse ukamachoka ku sukulu iwe umakwera galimoto ya white. Ine sinakwera galimoto ya white. Kodi munthu ukamacheza ndi aphunzitsi ukamafunsa mafunso ndi oti basi ndachibwenzano. Ndi aphunzitsi odeira zikutenga ku sukulu kuzakusiya ku nyumba. Ndafunsafunso kamodzi za sukulu nso ndipo ndaphunzitsi ndikuzani. Apusa kakuti amajanga khale mphunzitsi. Apusa sukulu yake kuti kwanoje. Nasamba last week kuphunzitsa. Zimene zisire zonse ni muli limodzi zakubwezana mmenya amene. Ndipo Mike ukazango apeza ndikunena ndinewe. Pamene uzampezerepo kagalimoto uzaphwanya uzaphwanye. Chifukwa ndamva koma mukundilakwira. Takaone kuti kodi ndindana kugogodayo. Ndiye ndakuwuza ndi zimenezo tina. Ngati ukufuna mami asaiziwe nkhaniyi. Koma mukundilakwira ndasanga. Kodi ndindani kumeneko? Akafuna tina kale. Ndani? Ndindani wewe? Ah, ine ndiya kusacha tina. Wewe mwangu mwana tu. Ah, ineo ni mapusa uje ni Bible knowledge. Adi akusawa. Oh, Yusuf jandi wewe. Ufuna jani panopo? Ai. Iwewe ndakuchitinga njema kuti tina azinzaje masana ho. Ali ndi timabanga timadafa mu classes. Bambo, Bambo ndingaje. Kababa mzimene. Yeah. Usazabwele pano. Ndipo amene wasazabwele pano. Ndipo kwanza unaso bano amene uzangu amenya usazanyengerera soya. Iwe tina ukuva asazabwele pano amene. Nuzimata chifukwa chosatiwa tiyeni tiphunzitsane mtikuperanji marenda omwe abale ali kutita tingapewe bwanji zipinjo zomwe zili kusautsa moyo tigonjetse bwanji abale tikupe.